Empleados del Ministerio de Obras Públicas continuaron los trabajos de mejora en el puente Tula y Colima, carretera que de Aguilares conduce a Chalatenango. La obra fue reforzada con concreto extra liviano, lo cual supone que es una novedad para la reconstrucción de esta vía. La obra será entregada en 15 días. La restricción del paso vehicular se aplica entre las 9 y las 3 de la tarde. Por ello, las autoridades solicitan a los conductores tomar las medidas del caso para evitar inconvenientes. Con imágenes de Melvin Rivas, informó para la prensagráfica.com Nancy Alonso.